Ino ma ɗo, ino ɗo e Ahmed. An a inni men, ko annduɗon kon fof ko onon e menen. An a inni men, ko Alla no hollu ma piyun gootun Alhaji Sellu laamotaako, Alla holli ma ɗum. An hiɗa jogii ɗum ɗon. Menen men hoolaaki kon ko hiwɗaa ɗon. E kon ko Alla hollu ma ɗon, menen men inni men hoolaaki. A faami? Menen, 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 militant, sympathisant, menen Gineyen ɓe, sengo Gineyen ɓe, hiɗuɓe o Gineyenjo ɗa, inni faalaaka o Gineyenjo wonɗo warde ɓiɓɓe yimɓe ɗa. O Gineyenjo wonɗo sokude ɓiɓɓe yimɓe ɓen, naada ɓe prison. Itta ɓe, o Gineyenjo wonɗo sokude jeunesse, ya itta ɓe e hoore ɓeynguure maɓɓe nden, e hoore ɓikkoy koy ɓe woni, jeunejo ko fuɗɗotoɗaa ɗon jiidi. Naɓa ma soka. Menen mi waata wonande on lanɗo. Menen mo anndanɗaa hoore ma hannde kilo ko wiyetee taku ko 15 000 francs guinéen. Mi waawata. Saaku maaro no yaarde du jelu. Mi waawata. Vraiment, devise amen on hannde ko jelu woni. Mi waawata. On anndi na yo ngar tun innugol men. Ko yaltinana ɗo wo ka télé. Mi fii wo usine oto. Konto produit ji ɗi woni yurude ko ga. Wona monteede ka men ton. Moodi. Accee fi Allah. Aduna on développé. Jentanike ma Cartel, mi sikki a traitay lan les mêmes façons. Jooni ko Mohammed o ɗo, o landike lan ko Gine on na wa ittoygol conndi omo ndin Chine adda loowa laggino, loowa. Moodi, accee tun mi landoo taw Mohammed, parce que, voilà. Accee o gayna, après on continue e joonele ngen makko, parce que womo mari question. Voilà, Mohammed, itti mitti ma on. Naam, lan jenti. Ko hombo, ko parti politique hombo wonɗa? Je pense qu'on s'est pas compris. Min Ahmed, je suis un activiste, un militant des droits de l'homme. Non, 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 non. Attendez, jento tun. Parti, wiya, mais tu m'as posé une question. Je ne suis ici d'aucune formation politique, de quelque nature que ce soit. Golle an ɗen, c'est de faire la promotion de la justice, d'accord, et de faire en sorte qu'il y ait une démocratie inclusive en République de Guinée. Ko ɗum ɗon mi woni e etanaade, et partout dans le monde, c'est mon travail. Ko golle an ɗen non, c'est ce que je fais. Ko hombo wonan? Droit de l'homme woni batagol. C'est bon? Hombo woni parti ma? Na wonangol tun parti politique yewtata fii leydi mum woni justice. Woɓɓe ko neeɗi e affaire politique. Oui, ok. Kono ɓe wonana parti ma. Goonga. Ko goonga e nunɗal, ko parti amen ɗon non, goonga e nunɗal. Non, ko honnun jokkuɗaa fii yo Lagine yaaru yeeso? Ko golle honnun wonɗaa e waɗande Lagine fii yo Lagine yaaru yeeso? Yo faamaali. Haalan mo ɗum e Pulaar, nani Ahmed, français o, grand jon faama. Ok, Monsieur Malal, anndi ka aduna ɗo, so yii institution ji no woodi, wano Nations Unies, wano, disons, Union européenne, no woodi Cour de justice ji partout dans le monde, tawa c'est des institutions internationales, wonɓe waɗde promotion, ko wiyetee kon droit de l'homme, fii yo sariya, comment je vais dire, ñiiɓu yimɓe ɓen, hara goɗɗo woɗaali ko innetee kon injustice, hara goɗɗo woɗaali victime, hara njaggu waɗaali, njanfa waɗaali, tooñe waɗaali, jattindiro waɗaali, e hara yimɓe ɓen sariyaaji ɗi Allahu Lanɗo on okki ɓe ɗin, par exemple, ko wiyetee ko les droits fondamentaux inaliénables. Ko tawata ko neɗɗo no fondi kon e mum ka aduna ɗo, tawa ko naturel, ko wiyetee kon droit à la vie, droit à la sûreté, droit à la santé. Voilà ce que moi je fais. Ko golle amen, c'est la promotion de cela. Ko ɗum mi faalaa yo wonu Lagine. Par exemple, yo Mamadi Doumbouya accu immingol pick-up je, ya nanga Aliou Ba. Anndi an ko photocopie wonɗaa e janngude, ko ideeji yimɓe ko winndaa. Écoute, s'il te plaît. Ko ideeji yimɓe ko winndaa. S'il te plaît, jento tun. Ideeji yimɓe ko winndaa. Ko idée honno joganiɗaa population ma on, ko honno wonɗaa e waɗude Lagine? Hiɗa remude maaro, hiɗa remude kaaba, hiɗa remude bahe, hiɗa waɗde goɗɗum fii yo population on avance, wala na copie. Ko copie o woni e janngude ɗo, ko winndi e internet. Oye, Allah gasi, c'est pas grave. Jooni non min ni, pour poursuivre rapidement. Jooni exemple. Par exemple, ko mi faalaa ko yo accu. Ko yo Mamadi Doumbouya accu ƴettugol Guinéen ɓe, ɓe tawata kamɓe e makko ɓe fota tel sariya, ɓe fota tel, disons, droit ji. Kamɓe e makko Allah Lanɗo on ɓurdindinaaɓe si wonaa fii oya no laami. A faami? Yo accu innugol yimɓe yo ɗo ɓe nannga on e hoore njaggu, e hoore tooñe, ɓe ƴetta mo, ɓe jogoo, ɓe séquestra mo ko maison centrale Conakry, ɓe viola droit ji makko ɗi fop, ɓe tooñira mo hoyre tawa o yenna. Ko fii yo ɗin piiji accu, ko ɗum woni mi woni gertanaade. E kadi, si naa mi faayo ko a avocat, yaha uddita bureau ma on Lagine, waɗa combattre. Yaha Lagine, uddita bureau ma avocat on, waɗa combattre, aida walla innocent ɓe ɓen. E combat lan tawa e organisation ji société civile, wano FNDC, Je fais partie d'une, bon, je suis du FNDC en quelque sorte actuellement, malgré les difficultés que nous avons à nous entendre au sein de l'institution. A jaɓaali wolde ko wonɗaa kon, c'est pas grave. Grand, ko a woni jaɓaali koy, parce que an, en tant que goɗɗo, anndi non onon ɓe ñammini non, ko non ɓe wiyata umuyum pukku ɗum fawla yum siwum. Malal koye Pular, Malal koye Pular mo wolanta ma. Histoire on rattrapa e ñande goo, nanu. A faami?